uNandipha Magudumana.uDipholo baza kuma emkhumbini bekunye nozolile sekeleni nosenohe matswara kumvulo evekezayo bezama ukufaka isicelo sebheyile. Umnumzana sekeleni nguyise kaGqirha Magudumana, logama uMatswara kungumsebenzi wenkampani yezokhuselo iG4S. Bonke babekwa izityholo zokunceda ibanjwa liqhweshe eluvalelweni, ukusingela phantsi ingalo yomthetho, ubuqhophololo, ukubulala nokutshisa. Ugqirha Magudumana uza kujongana nesityholo esongezelelweyo sokunhyasha isidumbu. Remember the two that appeared on Tuesday are facing 5 charges. Some of the charges relating to those who appeared on Tuesday will also apply to the 2 accused that appeared today, but there's also a charge of a violation of a corpse in relation to accused number 4 because there are allegations that she was found with a corpse. Ingcaphephe zomthetho zithi nakubeni kusekwangoko ukutsho ukuba ityala liza kubheka ngaphi, kodwa ukuba ngaba abezoshutshiso ngempumelelo abatyholo abangafumana izigwebo eziqatha eluvalelweni. Igunya abantu lezotshutshiso lithi bakhona abanye abasaza kubanjwa.